yakobo ekala mukenani nomba icalo lesa amulaile pamo na bana bakwe ikumi na no mwana mwanakashi umo yakobo alitemusishe yosefe pa bana bakwe bonse e lyo yosefe akwanishe imyaka ikumi cinelubali alipokelele icilambu ukufuma kuli bawishi no yu mwingila uwabalaala usuma nga nshi lelo bandume yakwe tabapokelela akantu nangu kamo baleumfwa shani moneni pa menso yabo bali nakalumwa cimo na mu lupwa tacawama kutemwa umo ukucila bambi pantu ncaleta ulupato no lubembu lulengila yosefu aleyana bandume shakwe mu mpanga mu kucemena impaanga lelo alemona fyonse ifyo bandume syakwe balecite fibi ubushiku nga bwa isadiabwekela ku ganda aleeba bawishi fyonse ifibi ifyo bandume shakwe balecita ici caletela akalumwa no kulengelako yosefe bamupatilako kuti bandume shakwe bushe na imwe mulacita ifi mulalanda pa fibi fya banenuku bantu bambi cawamo kumwebelapo filye wacita fibi wikabwekeshapo cawamishapo nelyo mwamweya palwa ka yesu kristu uyo welele imembushesu ilyo lyonse twamwipusha ubushiku yosefe alikwete ciloto iciloto icisuma akacelo alaeba bandume yakwe umfweni twacibay tulekaka imyanshi yenu mwi bala awe umwanshi wandi waima waiminina e lyo imyanshi yenu yashinguluka umwanshi wandi yainama Oh, bandume ya kwa yosefu bafulwa ulelenda shani watontonkanya aci shani uletebati uwo kaba imfumu no kulatuteka ici calenga na bandume ya kwa yosefu kumpatilako sana yosefu pa malandu ya ciloto abebele kuna bumbi yosefu akwate ciloto ayeeba bandume yakwe nakabili umfweni inkwate ciloto na chimbi. ili lyena akasuba umweshi intanda ikumi limonakamo shacilanjinamina bandume ya ka yosefu bali na kalumwa no kufulwisha nga nshi lelo icita fyo lesa alefwaya cibe alefwaya tuletemwana umoona mubiye nge fo twaitemwa takucisha ukutemwa lesa ili lyena yosefu aeba bawishi ciloto nabo bawishi bamukalipila nga ishi ulenjeba ati shani ciloto tamusango shani ici ulenjeo kwati inena banoko na bandumeshowe tukalakwinamina pa nshita imo ine bawishi yosefu tabalekelo ukutontonkanya pali ifi filoto bafibikile ku mano na ifwe bene tufwile twabika fi filoto ku mano pantu mwilyacililekonkapo tukesamona ifi filotofise mu kucitika kabili lesa e walesokolela yosefu ifikacitika ku ntanshi